Miya ang Thinang Entertainment YouTube channel o taklaini 2019 ni TET 2 ni Kokborok answer key rwmani bisingtwi ang belaino tongthokha tei abono nugwi ba khoroksa khoroknwi teibo TET 1 ni taklai phaiya phaijak question no kisa sadi hinwi. Hwnkhe borokni a swngmung bai ang tini norokni bagwi tubui phai tongo, tamo phaiya phaijak ba bahai wngwi man question rok aborokno twi ang norok bai tini kisisa tonglainai ba ang norokno kisisa phunuknai je ani manmani ba ani uansukmani phaiya phaijak question rok hwnkhe norok naina ta pokdi, nai tongdi, ang tabuk norokni bagwi bo hai rok question wngwi man abo phunugwi tongo. Hwnkhe phaidi chwng tabuk nailaino, TET 1 bo hai 26 o je exam wngnani thangwi tongo. A jagao chwng bo hai question bwswk phaiman abo chwng tabuk nailainai. Hwnkhe puilano chwng pungmung manju eba chwng o jagao sondi bised hwnmani o jagao chwng sondi bised romwi nakha chwng kaisa phaijoto. Hwnkha hwnkhe tei kokbak manju eba kokthai manju somaj aro bo chwng mannai kaisa phaitoto. Hwnkhe tarpore kok khosor o jaga bo chwng mannai obo bo thaisa phaiya nahai. Hwnkhe chwng tarpore nukha, aboni yagulo chwng nukha solnoksa eba kok mangphil. Obo eba khe bo thaisa phano phai mano, bo thaisa phano phai mano. Hwnkha hwnkhe tobo ang o kainwi bisingo jebo thaisa hwnwi thaisa romwi nakha. Hwnkhe aboni yagulo pungmung means obo wngphiyonai, obo thaisa tongnai. Hwnkhe swithai, swithaini bisingo thaisa eba thainwi phai mano. Tang halok bo kwbang wngkha mane thainwi eba thaisa hwnkha hwnkhe jesa khe phano phai hai. Hwnkhe jora eba tense aroni bisingo chwng thaisa manan hai. Hwnkhe aboni yagulo chwng kok bwtang eba sentence oroni bisingo bo chwng thaisa manan hai ma tongo. Hwnkhe je comprehension hwnmani je porijakya arono answer gwnang poriwi answer ma rwnai abo kaiba phaiyano, chwng nukha TET 2 bo kaiba phaikha hwnkhe oro bo kaiba phaiya phaitoto. Hwnkhe lekhamung raida je classifier abo thaisa swk manan hai ma tongo. Hwnkhe kok rwbaini ba swinaini mung, bijap swinaini mung ba bijapni year aborok satta eba seven phaiyan hai ma tongo. Language skill ba chini lesson planning abo haio chwng a jagao thaibrwi phai mano. Hwnkha hwnkhe tei part of speech eba kokbak oroni thainwi eba thaisa phaiyan. Hwnkha hwnkhe swk eba number hwnmani o jagani thaisa phaiyan. Aboni yagulo chwng sir eba gender oroni thaisa phaiyan hai. Hwnkhe total motamuti wngyang sotok 30 ni o ang ani je uansukma twi omo hai khe thaisa thaisa phaiyan hai ma tongo, hwnkhe total 30 tani phainani ba omswk phaiyan hai ma tongo ta. Hwnkhe chwng tabuk kaisa kainwi explain khlai nailaino, kaisa kainwi phaiya phaitoto bo hai khe phaiman obo nailaino. Pung mung. Pungmung wngkha je ang tabuk khorang khlaimani abono pungmung, jemon a, i hinwi tongmani obono pungmung. Hwnkhe jephuru ang o pungmungno swikha hwnkhe no swithai wngwi thangnai. Hwnkhe chwng nukha pungmung means Bangla bai doni, hwnkhe omono dal bwswk hwnkha hwnkhe obono chwng dalnwi khe mankha. Obo wngkha pungmung kwtha tei kaisa wngkha pungmung sari. Hwnkhe o jaga o chwng jephuru any sound jespan pungkha hwnkhe no abono ang pungmung hwnwi rwnai. Jephuru swi phunuk ang hwnkhe swithai hwnwi, hwnkhe chwng pungmung hwnwi kaisa mano, hwnkhe chwng tei kaisa swithai hwnwi kaisa mano. Hwnkhe Bangla bai khe omo wngwi thangnai borno, omo wngwi thangnai doni, omo wngkha hwnkhe doni wngwi thangnai. Hwnkhe jephuru ang o pungmungno swi phunuk ang kheno swithai, hwnkhe no oro bo dalnwi wngnai, yang hwnkha hwnkhe sarithai, yang hwnkha hwnkhe kwtha thai. Hwnkhe omo wngkha chwng sarithai hwnkhe vowel, mo hwnkha hwnkhe consonant. Hwnkhe same obono obo, oro wngkha pungmung, a pungmungno swi phunuk khe sarithai. Pungmung tabuk ang a hwnwi khe obo pungmung. Jephuru ang swi phunuk ang hwnkhe swithai wngwi thangkha. Hwnkhe oro chwng kaisa sarithai kobo swithai dal bwswk khe swithai dalnwi sarithai bai kwthathai. Hwnkhe oroni question wngwi mano, oro tamo question wngwi mano hwnkhe Kokborok o thai bwswk sarithai tong. Hwnkhe total tongo thai dok eba six ta, hwnkhe abo wngkha omo Bangla bai se phai hwnkhe Bangla bai se khe hwnkhe o, a, i, e, u, hwnkhe tei kaisa w no hwnkhe hai khe swilaio, wngkha hwnkhe total thaidok omo wngkha Kokborokni vowel eba sarithairok, wngkha hwnkhe omo phaiya phaitoto Kokborok o thai bwswk sarithai tong. Hinkhe chwng oboni yagulo nugwi mannai chwng tei kaisa omo hai question wngo, Kokborogo kwrwi, ai, sorry, Kokborogo tongo phiya wanjwi kogo kwrwi, abo bo sarithai. Hinkhe je w hwnwi je chwng W hai swilai tonglaimani ba obo swilai tonglaimani obo wanjwi kogo kwrwi hinkhe omo phai phaio. Phiya omo Kokborogo o pronunciation tongo je w hwnwi salaimani hinkhe omo phai phaio. Wanjwi kogo kwrwi phiya Kokborogo tongo obo bo sarithai hinkhe chwng aphuru obono sanai obo w. Hinkhe tei kaisa sarithaino sajago, sarithai bahai khe hinkhe sarithai hinkhe sak saichung pungwi mano, kwthathai hinkhe sak saichung peplai manya. Bahai khe sak saichung pungwi man hwnkha hinkhe chwng jephuru o hwnwi hino hwnkha hinkhe bini ukulogo bo o hwnwi mang thangnai. Hinkhe a hinkhe bo a hwnwi mang thangnai, phiya chwng jephuru kwthathai thaisa nao, kwthathai ang jemon ko hwnwi swi tongkha kheno ko ni plus o hwnwi tong, mane ko ni ukulogo o tong, abono sajago bo sak saichung peplai maya. Phiya o jaga hwnkhe o hwnwi siri khe sarithai hwnkhe bo khe sak saichung peplai mano. Hinkhe kwthathai hwnkhe sak saichung peplai maya, bo sarithaini chubachu nangnai no nangnai. Aboni bagwi bono sak saichung peplai maya hwnwi sajago, sarithaino hwnkha hwnkhe sak saichung peplai mano hwnwi hwnjago. Hinkhe kwthathai hwnkha hwnkhe borok sao 22, hinkhe oro sao 6, hinkhe total swithai da bwswk tong ba, sorry, swithai thai bwswk tong ba, hinkhe total wngnai 28. Hinkhe oroni bisingo omono phai mano je Kokborok o sarithai thai bwswk tong, hinkhe thaidok, phiya wanjwi kogo kwrwi Kokborok tongo, bo sarithai hwnkha hwnkhe jang thai samani o je w obono phaiya phaitotok. Hwnkha hwnkhe obono karwi chwng teisa pungmungo thangdi, pungmung dal bwswk hwnkhe abono abo o jaga o pungmung simi pherka hwnkhe kwtha twi ko kwtha. Oro bo sari hwnkhe ang thai sarithai hwnmani. Swithai phuru hwnkha hwnkhe oro thai thepai rikhe paikha, pungmungo hwnkhe puila phai rikha pungmung sari. Hwnkhe oro pungmung kwtha wngwi thango. Omo khe consonant eba omo khe vowel abo hai ta. Hwnkhe o jaga o tei kaisa phai phaio, omo hai khe phai mano je pungmung. Jemon ang kaisa romkha kokthai. Omo wngkha kaisa kokthai. O pungmungno khakbai khe ang tamo man hwnwi phai mano. Hwnkhe o pungmungno khakbai khe ang bahai wngnai, ang Bangla bai swikhe ang khe bahai wngnai kokthai. Hwnkhe obono khaka hwnkha hwnkhe o sound ba o pungmungno khagwi tamo wngnai ko plus o hwnkhe se ko wngrao, tarpore kok ei hai khe se kokthai wngnai. Obono swkak ang khe ang o jaga o mankha ko plus o ko, tarpore kokthai ko tho a i, omo hai khe mannai hwnkha hwnkhe o kokthai ni o pungmungno khakhe ang obo hai mano. Khe tei kaisa romdi, jemon ang oro nakha, thaipung phano nakha. O pungmungno khaka khe tamo nanai hwnkhe bo thai ma jaga o tho jaga o akar tongma bai tho plus a wngwi thang. Hwnkhe se tha. Hwnkhe i ni to i ma rwnai hwnkha hwnkhe pung. Hwnkhe o po ni bagwi to chwng po kaisa nakha, hwnkhe o rosukar ni bagwi chwng rosu nanai last o o wngo ma nanai. Hwnkhe thaipung obo hai khe bini pungmung khakbai khe, o pungmungno khaka khe ang obo hai khe mannai. Hwnkha hwnkhe ang uansugo omo hai thaisa jesa khe phano phainai. Hwnkhe norok uansugwi nadi ba norok buji nadi omo hai jesa khe phano thaisa mannai hwnwi. Khe aboni yagulo tei phaimano bodol baknai hwnwi, bodol baknai. Bodol baknai obo khe English bai classifier hwno, classifier. Classifier abo hwnkha hwnkhe chwng manwi no lekhana thangphuru bo manwi bo classifier thepajak. Jemon chwng, jemon tabuk chwng khwnai. Khwnai, khwtwng, omorokno lekhana thangphuru bo bodol baknai go thepajak, means khwnai no khe chwng lekhana thangkhe twng hwnwi thepao. Hwnkhe twng wngkha oro classifier. Hai ta hwnkhe khwtwng no bo twng, twngsa, twngnwi hwnwi lekha hwnkhe omo hai classifier jespan thaisa phainai. Jemon buano lekhana thangtini bo classifier thepajaknai hwnkha hwnkhe buano lekhana thangtini chwng bua wngkha kongsa kongnwi hwnwi lekhanai, hwnkhe jemon latha no lekhana thangtini tamo classifier thepajaknai kongsa kongnwi omorok thepajak hai ta hwnkha hwnkhe lama no hwnkhe lama bo twngsa twngnwi. Bwlai hwnkhe laisa lainwi hwnkhe omo phainani chances tongo, tamo hwnkha hwnkhe omo syllabus o bo tongo, hwnkhe omo phaina hai, omo hwnkhe bodol baknai classifier, omo phaina hai ma tongo. Obono karwi chwng sentence o thangkha hwnkha ba kokthai o thangkha hwnkhe kokthai ni omo bo phai phaio. Kokthai bahai khe swnamjak, kokbwtang bahai khe swnamjak, kokbwtang bai kokthai. Kokthai hwnkha hwnkhe bahai khe swnamjak puila Thaisa thaisa swithai, jemon swithai ang nakha, A nakha, B nakha, T nakha, U nakha, K rok phano nakha. Omorok total 28 ta omo Kokborokni swithai rok. Hinkhe omo thaisa thaisa jephuru ang tamo nakha, to kaisa nakha, o kaisa nakha, K kaisa nakha. Hinkhe kaisa kaisa kaitham swithai nakha. Hinkhe ang swi naimale kaisa meaning wngwi thangkha, tamo meaning wngkha bird. Hinkhe jephuru omo hai meaning o swithai rok jephuru thansa wngwi kok mang rwo, abono hwnwi ang kokthai. Hinkhe kokthai bahai khe mankha hinkhe swithai thaisa eba thainwi jesa khe phano kwrwngwi meaning phaikha hinkhe no kokthai. Hinkhe omo phai hai agi rogo phaimano bo hai ta. Agi means oino exam rogo phaio, TET o to taklai se puila. Hinkhe kokbwtang bahai khe hinkhe kokbwtang hwnkha hinkhe jemon ang mai chao. Hinkhe oro nugwi mankha omo kaisa kokthai, omo kaisa kokthai, omo kaisa kokthai. Hinkhe kokthai swrap lai thansa wngwi meaningful wngkha, means kok mang rwkha wngkha hinkhe abo wngkha kokbwtang. Hinkhe kokbwtang hinkhe tamo thansa wngkha hinkhe kokthai thansa wngo. Omono muitu narwkdi je kokbwtang bahai khe hinkhe kokthai thansa wngwi kok mang rwi mankha hinkhe abo kokbwtang. Kokthai hinkhe bahai khe hinkhe kokthai hinkhe swithai se. Jemon omo kaisa swithai, omo kaisa swithai, omo kaisa swithai. O swithai rok swrap khai kaisa kokthai chao. Hinkhe kokthai swrabwi meaning phaikha wngkha hinkhe kokbwtang chao. Hinkhe omo kaisa muitu narwk hai ta. Hinkhe tei khe chwng sentence thangkha wngkha hinkhe sentence means Kokborok bai kokbwtang. Hinkhe kokbwtang naina thang khe chwng puilano Kokborokni sentence order eba word order bahai abo ma nainai. Hinkhe word order hinkhe Kokborokni hinkhe puila English bai hinkha hinkhe subject, object, verb. Omo wngkha Kokborokni puila subject achugo, or pore object, verb khwlai jotoni last. Hinkhe subject no Kokborok bai hino tangphang. Hinkhe omono hino tangjaknai. Hinkhe omo hino khwlai. Hinkhe omo bo chances tongo, tamo hinkhe Kokborokni sentence order eba word order bahai hinkha hinkhe tangphang, tangjaknai, khwlai. Tamo hinkha hinkhe Kokborok puila ang, tarpore mai, tarpore chao. Hinkhe Kokborok verb jotoni se last o achugo. Hinkha hinkhe puila subject, omo object, omo verb. Hinkhe omo phaiya phaijatok, omo phai phaio hai ta, tangphang, tangjaknai, khwlai. Subject, object, verb. Omo hai phai. Hinkhe kokbwtang. Kokbwtangno puilano dalnwi khe baknai, kaisa wngkha hinkhe kokmang rwgwi, swnamjakma rwgwi. Hinkhe puilano kokbwtangno dalnwi khe rinai, dalnwi khe baknai, kokmang rwgwi kaisa meaning no rwgwi, tei kaisa wngkha hinkhe sentence structure nai wngkha hinkhe o sentence structure swnamjakmano rwgwi oro daltham mannai, daltham wngkha hinkhe chwng mannai kokbwtang kosong mannai, kokbwtang kosong, kuthuk, hinkhe oro hwnkha hinkhe manju, obo hai khe mannai hinkhe kokbwtang kosong, kokbwtang kuthuk, kokbwtang manju. Simple sentence, complex sentence, compound sentence, abo hai khe mannai. Hwnkha hinkhe simple sentence hwnkha hinkhe ekdom simple wngnai, kaisa subject, object, verb tongnai. Oro hwnkha hinkhe kaisa kuthugo hwnkha hinkhe kaisa principal clause tei kaisa subordinate clause duita tongnai. Hwnkhe manju hwnkha hinkhe eba phiyaba rok bai manjunai hai ta. Jemon ang eko mai chadi eba hugo thangni hwnkha hinkhe oro eba bai manju. Je jaga manjumani mari tongkhe abo kokbwtang manju wngnai. Hwnkhe yango hwnkha hinkhe yango hwnkha chwng tei dalba manphinai. Hwnkhe omo hai khe phaimano, swnamjakma rwgwi kokbwtangno dal bwswk khe bak hwnkha hinkhe daltham wngnai, kokmang rwgwi kokbwtangno dal bwswk khe bak hwnkha hinkhe oro bo dalba wngnai, obo hwnkha hinkhe obo wngnai saklaimung, saklaimung kokbwtang, swngmung kokbwtang, dagimung kokbwtang, hinkhe mwlang chamung, mwlang chamung kokbwtang, hinkhe tei kaisa hinkhe surimung kokbwtang. Hinkhe chwng saklaimungo chwng kaisa affirmative, kaisa negative mano, mane i, i kokbwtang, ihi kokbwtang. Je jagao negative marker tongkha hinkhe aro ihi kokbwtang nai. Saklaimung khe any kind of, jesman sai rwkha, ang mai chakha, abo saklaimung, ang mai chaya, abo saklaimung, phiya ya gwnang hwnkha hinkhe negative. Swngmung khe question mark gwnang khe no kaisa swngmung, nini kami borok hwnkhe no question mark, abo hwnkhe no swngmung kokbwtang. Dagimung khe naidi verb plus verb jagao di gwnang wngnai, jemon di. chadi nwngdi, yang phaidi, hinkhe abo kaisa dagimani, abo hai ta khaidi, hinkhe omo dagimung, jemon verb o di wngnai chwng, mane di manai hai ta. Hinkhe mwlang chamung khe mungsa swk nugwi chwng uanamani, jemon, o, hai kwpal thwisi thangkha, obo hai jaga rogo chwng mwlang chamungno sininani bagwi kaisa exclamatory symbol tongnai. Hinkhe omo hai no sini mankha kheno chwng mwlang chamung. Surimung hwnkha khe mungsa swk mwtaino twi surimani, mwtairok ano khairokjadi, obo hairok hwnkha khe obo surimung kokbwtang. Swk. Swk hwnkha hwnkhe chwng English bai hwno number, Bangla bai hwnkha hwnkhe bochon. Bangla bai hwnkhe bochon swk. Manwino rwgwi bangma bangyano sanai, jesa phano manwi kaisa da kainwi da, obo hai bangma bangyano sanai hwnkhe no swk. Swk dal bwswk hwnkha hwnkhe swk dalnwi, swksa, swk bang. Hwnkhe chwng Bangla khe ek bochon, boho bochon. Hwnkhe swksa hwnkhe manwino rwgwi songdari bujok kha hwnkhe songdari sajak hwnkhe swksa, swkbang hwnkha hwnkhe songdari wngyawi kwbang bujokjak kha hwnkha hwnkhe swkbang. Hwnkhe chwng oboni marker tongo, English o chwng S tongma hai, jemon toys hwnkha hwnkhe omo eko plural wngo, hwnkhe chini oro bo Kokborok bo omo hai tongo. Hwnkhe chwng Kokborok o swkbangni mari tam tam nukha, rok kaisa mankha, rok, song, tai lai. Hwnkhe swkni marirok bobo hwnkhe rok, song, tai lai. Hwnkhe rok boro aswk hwnkhe any mal matani bumung rogo, any animal ni bumung hwnkha hwnkhe swi rok, oro rok achugo, hwnkhe kwthang kwthwi manwini oro achugo, jemon, ang oro tabuk swikong rok phano hwnkha, swikong rok. Hwnkhe manwi, mal mata eba manwi khwnwi kwthang kwthwini ah jaga rok achugo. Song hwnkha hwnkhe, song boro achuk hwnkha hwnkhe, song hwnkha hwnkhe chwng kinship term ebong jati gusti. Abo hai jagao achugo, hwnkhe tei bumung pharjak, jemon bumung pharjak kaisa bumung Ram, hwnkhe Ram song, hwnkhe abo swkbang wngnai. Hwnkhe tarpore jati gusti hwnkhe bachwi, hwnkhe bachwi song, bachwi song ani jati gusti o kwlaio, hwnkhe bachwi song. Hwnkhe lai hwnkha hwnkhe lai bo kaisa plural marker no khobjak, abo hwnkha hwnkhe jemon bulai laikha, hwnkhe o je lai ba o je lai bulai hwnma jagao o je lai tongmani obo wngkha plural marker ni kaisa mari. Hwnkhe Kokborok o swkni, swkbangni mari dal bwswk hwnkhe chwng sai mano dalsa, dalnwi, daltham. Hwnkhe omo bo phai mano hai ta Kokborok o bobo swkbangni mari hwnkhe rok, song tai lai. Hwnkhe abono karwi chwng phainai sir. Sir wngkha chwng sirno Bangla bai lingo eba chwng English bai hwnkha hwnkhe gender hwnwi hwnai. Gender. Hwnkhe sir tamo hwnkha hwnkhe obo hwnkhe chwla bwrwi sini rwnai wngkha sir. Chwla bwrwino sini rwnai kokthaino hwno sir. Hwnkhe sir chwng nukha dalsa, dalnwi, dalbwrwi. Hwnkha hwnkhe chwla je ha sakani manwi khwnwi bising chwla sini rwnai hwnkhe chwng sanai sir chwla. Hwnkhe sir chwlani phunukmari tamo hwnkha hwnkhe chwng punjua. Punjua sir chwla o kwlaio. Hwnkha hwnkhe wakhirai tokhirai hwnma bo sir chwla o kwlaio. Hwnkha hwnkhe sir bwrwi hwnkhe ha sakani je tongkwrwi bwrwi hwnkha hwnkhe sir bwrwi o khobjaknai hai ta hwnkhe sir bwrwi. Bwrwi sini rwnai kokthai sir bwrwi. Chwla sini rwnai kokthai sir chwla bas. Hwnkha hwnkhe sir bwrwi hwnkha hwnkhe chwng oro tokhiti, tokhiti eba tokjwk. Hwnkhe omorok hwnkhe sir bwrwi o thango. Hwnkha hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe chwng o jaga nuknai sir kwrwi. Sir kwrwi hwnkhe ha sakao je manwi tongmani aro langma kwrwi means kwthwi. A kwthwi hwnkhe no sir kwrwi hwnkhe jemon bijap. Hwnkhe omo sir kwrwi. Hwnkhe chwng tei kaisa mano sir nwnwi. Sir nwnwi hwnkhe Bangla bai uboi lingo hwnwi hwnmani means chwla phano wngwi mano, bwrwi phano wngwi mano. Jemon phunukmari ang saka pun. Hwnkhe oro pun satani ang chwla bo sayako, bwrwi bo sayako. Obo hwnkha hwnkhe sir bwrwi. Jemon ang tabuk cherai. Hwnkhe o cherai chwla phano wngwi mano, bwrwi phano wngwi mano. Omo hai saphuru hwnkha hwnkhe ang hwnai sir nwnwi. Jemon ang oro tei kaisa sai mano korai. Hwnkhe omo bo sir nwnwi. Chwla phano wngwi mano, bwrwi phano wngwi mano. Hwnkhe aboni yagulo ang sondi eba khorang manju, khorang manju. Hwnkhe omo khe Bangla bai sondi, sondi hwnmani. Hwnkhe obono chwng kisa manani phonology change wngmani ba morphophonemic change. Chwng po bai bono bilabial sound hwno hwnkha hwnkhe omorok gana gana kainwi jephuru phano achukya. Bo achuk kha hwnkha hwnkhe bini jaga bo achukya. Jemon ang tabuk bijap hwnwi swikha hwnkhe po achuk kha. Bijap bo hwnwi swina thangphuru chwng bijap bo hwnwi o kainwi bo bai bono achukya thansa khe. Chwng oboni jagao nakhe bijap hai khe swiphuru hwnkha hwnkhe chwng bijap bo hwnwi swina thangphuru khe po ni jaga hai wngnai. Obono hwno morphophonemic change. Bo ni jagao bo achugo. Mo wngkha khoroknwino kaisa kisa lem khorang kisa phan khe, mo hwnkhe voiceless means khorang aswk nangya, mo hwnkhe voice sound no. Hwnkhe bijap hwnwi sini, bijapo hwnwi siphuru khe, bijabo hwnwi siphuru khe bo hai khe swinai. Hwnkhe omorok khorang swlaijago hai ta, omono morphophonemic change hwno. Hwnkhe tei kaisa swlaijago ko bai go bo swlaijago. Je jaga nok hwnwi swikhe ang ko. Nogo hwnwi swina phuru khai o K uthukjagwi G wngo ba K khari thani G wngo. Hwnkhe omo hai sondi bised phaimano jemon lobwi, Bangla bai swikhe lobwi. Obono sondi bised khaikhe tamo wngnai hinwi swngnai wngkha hwnkhe, ang saka o bo bahai khe phaikha hwnkhe poni. Hwnkhe chwng oro puilano ma swinai lob plus, hwnkhe oro bwi tongmani oro ang hai khe phano swi rwkha. Hwnkhe option A o hai, option B o lob plus wi, hwnkhe C o hwnkha hwnkhe lob plus wi, D o hwnkha hwnkhe lob plus bwi. Hwnkhe naidi tabuk bobo chaya chathotok, hwnkhe jotono chaya chathotok, hwnkhe chwng omo boroni phaikha hwnkhe poni phaikha hwnkhe lob plus, hwnkhe oro bo bwi hwnwi swijak tong phano obo bwi wngwlak o jagao omo se answer wngnai. Lobwino khaina thang khe ang puila lob hwnwi ma swinai, aboni yagulo o bwi obo wngwi thangnai wi si wngnai. Hai ta is equal to se lobwi wngnai ta, hwnkhe o po uthukjagwi ko bo wngkha hai ta, wngkha hwnkhe omo muitu narwkdi o sutro no phaya phaito, jemon lobwi omo hai rok wngkha hwnkhe jemon ogo, ogo. O comma means omo soro tongo, oro o ni sound tongo, o ni mari. Omono khaina hwnkhe puila chwng ma khaina ok se ma swiganai. Omo koni go wngkha ok plus o is equal to se ogo wngnai hai ta. Hwnkhe sondi biseto omo haino phaiano po bai ko change wngmani phaiano hai ma tongo hwnkhe bai rokno rogo muitu narwkdi ta sondi biseto omo phaiano. Jemon ang tabuk loba no phano kaisa loba no. Hwnkhe oro nwng puilano lob plus ano se ma swinai. Lob plus ano hai khe se omo phainai loba no hai ta omo answer wngnai hai ta. Hwnkhe omo wngkha sondi bised khaimani hwnkhe oroni thaisa phaya phaitotok. Hwnkhe tei thaisa tongo somaj hwnwi, chwng je somaj hwnwi tongmani, abono hwnkha hwnkhe kokbak manju, kokbak manju eba kokthai manju hwnwi hwnlaio, kokthai manju. Kokbak manju eba kokthai manju. Hwnkhe obo wngkha kainwi kokthai jephuru thansa wngwi thangwi meaning juda wngmani, obono wngkha kokthai manju eba kokbak manju. Jemon kainwi kokthai ang tabuk nakha, mokolni twi. Hwnkhe is equal to muktwi. Hwnkhe oro mokolni kaisa tongo, twi kaisa tongo. Hwnkhe ang khe oro hwnkha hwnkhe chwrabrwi rwkha, hwnkhe omo muktwi wngwi thangkha, hwnkhe o thaini kokthai tongmo thaisa wngwi thangkha. Hwnkhe obono somaj khlaina swkang obono kisa muitu narwkthai. Obono hwno ang tabuk kota mane chwrapjak means no, omo hwnkha hwnkhe manjujak hinwi hinjani ang tabuk obono manjujak kokbak. Already manjujak thang, manjujak kokbak. Obono hwnkha hwnkhe manjuma kokbak hwnwi. Omo bai omo manjujaknai. Aboni bagwi omo bai omono ang manjuma kokbak. Omo hwnkha hwnkhe manjujak, already manjujak thangkha, thainwi tongmani thainwi thangkha hwnkhe manjujak. Hinkhe o mokolnino hwnwi ang swkang phang kokbak manju, obono hwnwi ang ulphang kokbak manju. Tang hinkhe abo ulo thepajakmani, omo hwnkhe swkango thepajakmani. Hinkhe omo hwnkha hwnkhe already chwrapjak eba omo hwnkhe manjujak. Hinkhe omo phaimano hai tabuk tei kwbangma phaimano khamani bobo manjujak kokthai. Jemon ang oro rwkha muktwi, hinkhe pun bikhi, pun bikhi. Hinkhe chwng oro naikha hinkhe obo hinkhe manjujak, omo hwnkha hinkhe manjujaya kho. Pun bikhi hinkhe jephuru manjujak bo tamo nai pung khisingwi thanai. Obo hai ta, obo wngkha somaj eba kokbak manju. Hinkhe o jagao chwng five prokar, pasta somaj mano. Hinkhe aroni bisingo ang thaisa sachiwano, thaisa wngkha phunuk juda kokbak manju, phaya phaito, je phaya phaito to phunuk juda, phunuk juda kokbak manju. Hinkhe o jagao ang o jagao thaisa ba phaya phai tongo, oboni phunukmari wngkha, phunukmani juda, meaning wngwi tongmani juda. Jemon, khuk kwprap. Khuk kwprap. Ba chwng khuk kwprap sabno hin hwnkha hwnkhe chwng bukhuk kwprap wngwi tongnaino da hin. Hwnkhe phiya oro bukhuk kwprap wngwi tongnaiya je borokni kok saka khaino nango. Abono se chwng khuk kwprap hwno ba tini watwi phainai hwnkhe watwi phairika. Hwnkhe abono phunuk juda, kokbak manjak phunukmani juda, meaning wng tongmani juda. Obono hwno phunuk juda, kokbak manjak. Hwnkhe omo hai phaimano hai ta hwnkhe, tei chwng teibo nugo sengkrak. Hwnkhe chwng uansukha, o sengno swbai maya belai kwrak. Phiya meaning o tamo thang hwnkha hwnkhe, oboni meaning hwnkha hwnkhe juddo khaina kwrwng ba bo belaino juddo khlai mane kwrwng hai ta, abono hwno sengkrak. Buji tongkha, sengno swbai maya kwrak. Obo hai ta hwnkhe omo phaya phaitotok ma tong hai ta somajo. Hwnkhe abono karwi tai to kokmang phil oborok to phaimano solnoksa kokthai tei kaisa mano solnoksa kokthai. Solnoksa kokthai hwnkhe chwng bahai khe romnai hwnkha hwnkhe solnoksa kokthai hwnkhe same spelling. Jemon kok bai kok, omo wngkha same, same spelling. Meaning simi phernai, obo wngkha solnoksa kokthai, ko solnoksa kokthai. Jemon kokni kaisa meaning ang rwkha, language phano hinwi rwkha, bhasha phano hinwi rwkha. Tei kaisa wngkha hwnkhe ang silai kokmani. Mane, obo hai tei silai kokmani. Hwnkhe hwnkhe oro kok, kok hwnkhe tei kaisa meaning wngwi mano, kok hwnkhe kaisa buphang. Hwnkhe omo wngkha solnoksa kokthai. Solnoksa kokthai sinnani hwnkhe spelling same to same wngna nangnai. Hwnkhe meaning simi juda. Hwnkhe no klaisasa spelling solkha hwnkhe no chwng meaning juda wngkhe paikha. Hwnkhe chwng jemon tabuk romdi watwi, wathwi. Hwnkhe obo ki solnoksa, omo solnoksa kokthai da hwnkha hwnkhe omo khe solnoksa kokthai. Tang hwnkha hwnkhe omo khe watwi, omo khe wathwi hwnkhe hwnkhe obo hwnkha hwnkhe solnoksa kokthai ya. Hai ta hwnkhe hairok phano swngwi rimano khamani bobo solnoksa kokthaio khopjakya rok hinwi phano swngwi rimano ta. Hwnkhe omo hairok wngnai ta o jagao. Tabuk jora kisa nailaina, jora means tense. Hwnkhe tense no sininani hwnkha hwnkhe chwng obono kaisa sinidi, chwng tense jephuru swio aba jephuru khlaio abo chwng verb eba khlai, kokborok bai khlai, oro chwng follow khainai khlai. Hwnkhe jemon kaisa kok bwtang ang mai chao. Hwnkhe oro verb obo hwnkhe verb wngkha obo, hwnkhe chwng verb no follow khlainai chwng, wng tong jora ba present tense hwnkha khe present tense ni mari cha plus o wngjak, o jaga o wngkha present tense. Je jaga o verb o o gwnang chwng bono present tense hwnai, hwnkhe chwng je verb plus kha phaikhe omo wngkha chini past tense ni lai thangmani kokno sajagwi tongo, hwnkhe abo khe wngthang jora wngnai hai ta, hwnkhe mo hwnkha hwnkhe chwng wng tong jora, wngthang jora hwnkha hwnkhe cha plus nai. Omo wngkha future tense, hwnkhe chwng o marker no muitu narwkthai ba muitu khlaithai. Tangwi hwnkha hwnkhe obo wngkha o hwnkhe present tense, kha hwnkhe past tense, nai hwnkha hwnkhe wngya kho eba future tense. Hwnkhe kokborok bai wngnai jora, hwnkhe ba thinang jora hwnwi hino hwnkha hwnkhe obo hwnkha hwnkhe lai thangjak jora ba omo hwnkha hwnkhe wng tong jora. Hwnkhe o jagao chwng tei kaisa muitu narwkthai, jemon English o ING gwnang, ING. Hwnkhe obo hwnkhe continuous tense hinwi hino. Hwnkhe kokborok o obo hai tongo, ING gwnang. Jemon ang mai chaui paikha, chaui paikha. Hwnkhe oro o je ui tongma bai yango kha, hwnkha hwnkhe already kaisa past tense wngkha, hwnkhe past phano continuous tense, hwnkha hwnkhe abo hwnkha hwnkhe kokborok bai hwnai, tabuk wng tong jora ba tabuk wng thang jora o kha tongmani bagwi tabuk wng thang jora wngnai, mane thangkha means wng thangkha. Hwnkha hwnkhe baksa baksa o je lai thangjak jora ba wng thangjak jora bono, obono wng thangjak past tense no, hwnkhe tabuk jora phano hwnlai baksa, ai tabuk wng thang jora, sorry, tabuk ya, lai thangjak jora, hwnkha hwnkhe oro ING tongmani bagwi wngwi kaisa mannai ta, wngwi thang jora wngnai ta, wngwi thang jora bo hai wngnai ta, o jera ui tongmani bagwi. Hwnkhe toro omo to lai thangjak hwnkhe kha gwnang obo hai ta. Hwnkhe chwng sininani bagwi omo marker o kaithamno muitu narwk khaino wngnai hai ta. Hwnkhe o ui gwnang phaiglak hai ma tongo, o kaithamni bisingo ang mai chakha, ang mai chanai, ang mai chao, o jaga omo simino phai hai khe muitu narwkdi, o hwnkhe present tense eba wng tong jora, omo wngkha khe wng thang jora, omo wngkha khe wngnai eba thinang jora hwnkhe o kaitham muitu narwk kheno paikha. Boro nainai tense eba oko jora hwnkha hwnkhe sob somoi verb o nainai. O verb ni function o tamo tong? O tong hwnkhe present tense, kha tong hwnkhe past tense, nai tong hwnkhe future tense. Hwnkhe omswk basic mankha hwnkhe no motamuti wngani hai tei aswk kothin phaiglak hai ma tong hwnkhe jorani thaisa phainai. Jemon kok bwtang rinai tei ang mai chao obo bo jorao kwlai hwnkha hwnkhe nwng bahai khe nainai hwnkhe oro naikhai no wngkha. Omo gwnang khe present tense, omo gwnang khe past tense, omo khe future tense. Hwnkhe tanghalok kisa saono tanghalok. Tanghalok wngkha English bai case, Bangla bai hwnkha hwnkhe karok. Hwnkhe chwng TET 2 nukha, TET 2 wngkha hwnkhe tangmanwi tanghalok phaithangkha, tangmanwi tanghalok phaikha. Kokborok o karok bwswk hwnkha hwnkhe karok six types. Hwnkhe oro six types tongo hai ta karok hwnkha hwnkhe aroni bising tangmanwi phaikha. Hwnkhe six types bising ang joto types saliya tabuk, kisa jorao kwrwi wngwi tongkha ani thani. Hwnkhe aboni bagwi ang tabuk kaisa kainwi no sasiwano. Hwnkhe phaiya phaitotok bo, phaiya phaitotok hwnkhe taklai TET 1 no tangni kuma. Tangni kuma tanghalok phaiya phaitotok. Tangni kuma bai tang muk tanghalok. O kai, hwnkhe tei kaisa tang yaksu. O kaitham, tang yaksu, tanghalok, o kaitham phaiya phaitotok. Tangni kumano bahai khe sininai hwnkhe tangni kumani sinimari hwnkha hwnkhe o sinimari. Tangmukni hwnkha hwnkhe kaitham tongo, ni kaisa, tei kaisa ni swlai, tei kaisa hwnkhe ni simi. Khe je kok bwtango ni rok mano, jemon ang Ram ni, tei kaisa khe Ram ni swlai, tei kaisa khe Aguli ni simi, Aguli ni simi. Hwnkhe omo hai kokthai rok mankha hwnkha hwnkhe o jaga dagrajak tongkha hwnkhe obo tangmuk tanghalok. Ram ni swlai hwnkha hwnkhe oro je swlai tongmani bagwi omo bo tangmuk, Aguli ni simi hwnkhe oro sinimari ni simi tong hwnkhe obo tangmuk wngnai. Hwnkhe tangni kuma hwnkhe o, jemon ang romkha kaisa thai ni kok sajagwi tongo, tangni kuma, ni kuma means thai. Hwnkhe Aguli, Aguli o hwnkhe oro o tong. Hwnkhe o hwnkha khe no kaisa tangni kumani sinimari Aguli o. Hwnkhe thai no sajago, jora no sajago, jora phuru hwnkhe, jora hwnkhe phung, kono hadi phung, hwnkhe go, hwnkhe ko phungo, sarik hwnkhe bo sarigo, hwnkhe o sinimari plus jora rok sajagwi tongkha hwnkha hwnkhe obo wngnai tangni kuma tanghalok. Hwnkhe tang yaksu tei kaisa hwnkha hwnkhe tang yaksu hwnkha hwnkhe no sinimari bai sininai, tang yaksu hwnkha hwnkhe no sinimari, tang yaksu tanghalok hwnkhe no sinimari, jemon ang Biplop no rang rwkha. Hwnkhe o jaga o no sinimari tongo. Hwnkhe no sinimari tongkha hwnkhe no tang yaksu tanghalok. Hwnkhe obo bo no sinimari, only no sinimari ya, o jaga o tei kaisa yaksu tong, mane tei kaisa noun tong, je jaga duita object tongkha hwnkhe abo tang yaksu tanghalok. Omo kaisa object, omo kaisa object, oro duita object, omo khe subject, omo verb. Hwnkhe je jaga o duita object tongo, abo wngwi thangnai tang yaksu tanghalok plus no sinimari tongo oro. Hwnkhe o kaitham no tangni kuma, tang yaksu tei tangmuk, o kaitham no phaiya phaitotok. Hwnkhe ang tei saka tangni kuma khe ni, jemon buphangni bwthai kwrai khe ang aro ni, buphangni hwnma jaga o, buphangni hwnma jaga o ni. Hwnkhe Ram bolongni kiphilwi tong hwnkhe aro bo ni. Hwnkhe obo wngkha tangni ko tangmuk tanghalok hwnkha hwnkhe o kaitham type je samani soitani bisingo ang kaitham saka, o kaitham no phaiya hai. Hwnkhe tei thaisa phaimano kok khosormung hwnwi, kok khosor, kok khosor. Omo wngkha hwnkhe chwng motamuti je Kokborok sanairok motamuti jotono mannai hwnkhe jemon Bangla bai hwnkhe ek kothai uttor hwnwi chwng agi pori phaimani. Hwnkhe omo rok tei ko tok tonima nok. Hwnkhe abono chwng tamo hin eba wak tonima nok, waha nok, tok tonima nok, tok nok hairok. Hwnkhe chwng sai thwijak, sai thwijak bwrwi, hwnkhe chwng bono tamo hin randi. Obo hairok hwnkha hwnkhe, abo hairok hwnkhe jotoni oko nokni jotoni kusu hwnkhe chwng bono tamo hinai thaithak. Obo hairok, omo hwnkhe kok khosor. Hwnkhe norok ani o phwrwngmungni bisingtwi kisachwk le buji mankha na, hwnkhe norok jotono best of luck, norokni TET 1 exam kaham wngthun, jotono Kokborogo 30 ni bising 30 no manwi pass wngbaithun. Hwnkhe tei kaisa kok, norok dakti dakti no 26 o je ri tongnai rok norok exam paimani 2-3 ghonta ni bisingo no norok answer key bo nugwi manai. Thinang Entertainment YouTube channel, o YouTube channel no norok subscribe khaina di, hwnkhe norok jephuru ang o YouTube no upload khaio norok dakti no nai manai. Aswk no hambai.